Dai ni na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, wa Sara Byin Diyu Shi Mali a kasa shadum jahprang laika rai nga ai, Dilexide ngu ai laika buk hta na, laika masat 65 hte 66 hpe karang kachyan mat wa na nngai. San pra ai Clare of Assisi gaw, san pra ai Francis a n-gun atsam hpe hkam la nna, hpang de Poor Clares ngu shamying ai matsan ai mama ni a hpung hpe hpaw ninghtan wa sai. Shi a kut shaja ai lam gaw, matsan mayan hkrum ai ngu ai myit masa hpe sadi dung let hkan sa ai lam rai nga ai. Shi a nawku htingnu a matu arung arai shim lum lam hpe madi shadaw ya lu ai, Wa Sara Byin a ahkaw ahkang ni hpe ningdang kau nna, ngang kang ai hte, Wa Sara Byin Gregori jahku kaw nna arung arai hpa mung n lawm ai sha, nga lu na ahkaw ahkang hpe madi shadaw ya ai, Privilegium Paupertatis ngu ai hpe lu la sai. Ndai lata la ai lam gaw, Karai Kasang hpe tsawp kam hpa ai lam hte tinang a ra sharawng ai hku nna, matsan mayan hkrum ai gaw, lawt lu lam hte myihtoi ga langai mi re ai hpe chye na ai lam hpe madun dan nga ai. San pra ai Clara gaw, shi a nau na ni hpe Hkristu gaw shanhte a sali wunli langai sha re, shi hte shanhte kanawn mazum ai lam hpe hpa mung n pat shingdang ging ai ngu sharin ya lai wa ai. Shi a akyu hpyi ai hte makoi magap da ai prat gaw, mungkan masa hpe ninghkap ai jahtau garu ai lam hte matsan mayan ni hpe malap kau hkrum ai ni hpe atsin sha makawp maga ai lam rai nga ai. San pra ai Francis a aten hta nga ai, san pra ai Dominic Guzman gaw kaga charism rai tim, prat masa radicalism langai sha rai nga ai, hkaw tsun ai ni a hpung hpe hpaw ninghtan wa sai. Shi gaw tengman ai lam gaw dinghpring ai sakse ni ra nga ai hpe kamsham let, matsan mayan hkrum ai prat kaw na pru wa ai ahkaw ahkang hte kabu gara shiga hpe hkaw tsun mayu ai. Shanhte a prat hta matsan mayan hkrum ai kasi gaw shanhte hkaw tsun ai mungga hte rau rai nga ai. Ga ntsa na arung arai ni kaw na lawt lu ai majaw, Dominican jau ni gaw shanhte a madung bungli hkaw tsun ai bungli hta grau nna ap nawng lu ma ai. Shanhte gaw Karai Kasang hte seng ai tengman ai lam hpe sharin ya na matu, mare kaba ni de grau nna dat kasu ni de sa ma ai. Kaga masha ni hpe kamhpa ai lam hta n re ai sha, makam masham hpe n-gun jaw ai lam hpe madun dan ma ai. Bai nna, matsan masha ni a lapran nga sa ai hku nna, shanhte gaw npu de na kabu gara ai shiga a tengman ai lam hpe kaya kahpa hkrum ai Hkristu a sape ni hku nna sharin la lu ma ai.